Tuni lhah chana jong dam le bitna i um theina lai jeh uvin Pathen thangvahna pe kit u hite. Chule ngailut umtah sopi teitah te ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tuni jana jong Pathen thu kahin simdoh kit ding chu Job lekhabu bung 24na, chang 1na kona chang 5 chan chu kahin simdoh ding hintin, lunglut tah in ana ngai kit u hitin, Pathen in angai jouse nalhonpi kit u hen lang. Hin sim pan jeng inge kate. Job min hinkho chomji agelkhoh. Chang 1. Numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Chang 2. Mihem hi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh bangin agopsuh loi jitai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Chang 3. Hitobang bep mi hi nangin navetna, athu tanpeh dia nahenga napuilut ji ham? Chang 4. Thilboh lah a thiltheng pudoh jou koi um em? Koimacha cha aumpoi. Chang 5. Mihem hinkho hi anikho jat tepsa ahin, lha ijat hing ding ham ti jong nang koma um ahi. Avala ahin louhel na dingin nangman achan ding te tohsan nakoipeh tai. Athutheng simdoh nau loupina Pathen chang tahen lang, aja jouse a dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Kakipah e.